Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no niam ntxawm nkawd muaj ib tug ntxhais mus yuav txiv na, kom peb mus noj tshoob no ces npaj yuav mus nram tab laj, mus yuav qhov khoom me me ais coj mus phij cuam niam ntxawm nkawd tus ntxhais na. Ces peb yuav mus koom lawv rooj tshoob ib nyuag chim na. Es nej caum nrog peb mus saib seb lawv ho yuav noj li cas na. Yuav qws txob, yuav khoom na, yuav qws txob tshuaj khib thiab yam tsis tau paub phij kiag. Peb yuav khoom na, tuaj txog nram tab laj no tsis paub tias yuav tsi ntshe koj laib kho. Yuav yog lam tiag tiag os. Taw kho na, ntxawm taw kho. Tshuav kuv, xyov kuv yuav tsi os. Koj yuav tsi, yuav tshuaj khib li hais los? Yuav tshuaj khib li hais tiag los? Lawv twb muaj tus qws txob ces twb tuaj nrhiav tshuaj khib ces lawv twb nrhiav lawv qws txob tshuaj khib tas ces yus ho nrhiav pam pua thiab lev pua rau lawv mas. Lwb ib xoj puas ib le. Rov qab nrog koj tsam wb rov qab muab koj ces pov tseg dua ces wb rov qab nrhiav tsis laib hnub ib. Muaj ib puas dai pais hnyas ib. Tsis npau ka ces le. Xwb phij lwm kom. Koj yuav tsam. Saib tais diav yom. Lwm koj ces ib puas dai. Khoom, khoom mas ntau ntau kawg tab sis tsis paub yuav qhov twg li. Saib seb yuav yuav qhov twg, yuav tais yuav diav. Yuav yuav tag zoo ncoo ces lawv tias nws yuav mus pw li pw xwb no ces npaj no yuav yuav tais diav na. Cov no kuv tshawb yom. 10 lub, 10 lub ua ke, 10 lub, 10 lub. Tshuaj khib qws txob mas mam xu thaib os. Ho peb yuav yuav tais yuav diav cia mus ntej tso yom. Yuav cov niag phaj thiab tais me no xwb yom, xab maim no lawv twb tsis noj cov loj loj li. Yuav cov loj loj, yuav cov Yuav cov no xwb. Thiaj li yom. Thiaj li os. Cov no me me aiv, nyab lawv nquag lawv twb ua zaub tsis ntau twb tsis puv tais. Zaub xab maim no tsis muaj zaub hau lawm, zaub kib kib. Cov me ntawd cas 40 los? Cov phaj tom ne. Cov phaj, cov phaj tom koj. Ib pob no 40 phav. Cov phaj. 10 lub, 10 lub. Ces neb sib tw thaij kuv xwb ces kuv tsis paub xaiv li lauj. Tsis xaiv tsuag tsuag xwb mas koj tsuas. No es cas lub no cov no ho tsis muaj 10 lub lawm thiab. Lawv ntshe lawv muab khau. Cov no ne? Cov tais. 10 phav thiab. Thiab loj zog thiab ib kim zog yom. Saib cov no tab sis thib twg. Ib loj no ntshe kim os. No 60 los. Thaub koj yuav lev los? Yuav lev yuav tog rau ncoo yom? Ces wb yuav tsi ne? 60 tsis txaus nqa, nqa qhov loj loj yam koj lub. Qhov nqa loj, qhov nqa tsis tau thiab. Yog cov ntsab no xwb. Rau txhuv yom. Los yuav tais yuav diav, koj yuav xim twg? Suav ho puas muaj 10 lub, yuav cov me no xwb. Yuav 10 lub ko. Ces muaj ob khub thooj pem ko thiab. Cov diav qhov twg no? Diav sab tod los? Nqa tawm sab tod. Suav seb puas muaj kaum lub. Yuav tais diav, twb yuav pam rau nws pam. Soj soj, ces muaj ib khub thoob los koj. Lev ib daim cas? Tib me ne. Ces peb yuav tsib los. Ces muab ib khub thoob thiab 10 lub tais, koj ib daim lev kuv xwb mas. Tej zaum diav tsis yuav. Kuv diav ntau pem tsev. Kuv yuav cov 20 xwb. 20 nyob qhov twg? Cov 20 cov no, cov tom koj 25. Me thab, koj yuav daim zoo cas os? Ces no yuav nyias tawv nyias thiaj li ho. Soj yuav daim xim twg ne? Yuav daim xiav xiav hauv no. Daim xiav koj ntag, koj pais tod mam laij nyiaj seb. Koj twb laij los? Koj li los? Pais tom no lawv laij seb raug cas. Yuav me, txog seb puas nyiaj, nyiaj muab me me nyiaj. Yuav me me xwb na, tsis yuav ntau. Muab nyiaj rau lawv. Nkaus suav, yog 95. 50. Ces 90. Tub pais pem no. 95 yog vam. Kuv xav ntshe nws nqa tsis poob nab. Yog lawm. Suav kom tus neeg suav thiab. Yog thaij kub lam xwb. ของผู้ชาย ของไทยมีป่ะ ของไทยมี ของผู้ชาย Yuav yuav dab tsi thiab tas no los. Tshuab khib quav txob tsis yuav lawm. Hais tsis yuav lawm. Yog cov tsaus ntuj luaj li sub. Ha? Ces ua hwb me thau lawm me li na, yav li. Yav li ua hwb me thau li. Mas xoj kawg ngam na lwm koj ces. Koj yuav khoom thaum twg mas tab muab kab ces pov tseg ntshai kawg li na. Lawv tuaj lawv tias kom khaws kab ces no na. Rau qhov kuv nqa kab ces thiab ces kuv pheej muab tso rau ub rau no ces ua rau kuv mob kev ob peb zaug no lawm. Lawv luag luag kuv tas zog. Tej no lawv tej hab muag khoom muaj txhij muaj txhua thiab na. Nyob rau ntawm laj qhaib no. Txhij muaj txhua, tus xav yuav no los tuaj na. Tsaus ntuj no tshav kub kawg nkaus. Seb mus txog tom me ntxawm lawv mam li tsom me ntsis rau nej saib nawb. Wb yuav tau me ntsis me ntsis li no ces wb yuav mus na. Me ntxawm wb ho yuav mus koom lawv rooj tshoob me ntsis me ntsis thiab. Pais nram koj kuv mam los mas. Yuav me me aiv li no xwb na, tsis muaj nyiaj thiab ces cov lawv yuav me me li no xwb. Yog mus ho muaj me ntsis pab los kuj mam pab me ntsis na, tsis muaj los lam siv me me li no xwb na. Txom nyem thiab ces lam yuav tsawg tsawg li no xwb os. Li cas los yog dej siab dej ntsws ntawm sawv daws xwb na. Tsis muaj nyiaj ces pab tsis tau ntau ntau na. No ces Peb yuav mus na, npaj rau saum lub tsheb no yuav pais. Tos cov neeg tuaj txhij ces pais xwb. Ha, tos cov neeg tuaj txhij zog ces pais xwb na. Kev phem kawg li, maj mam pais seb mus tau cas na. Kev mas nkos tiag tiag. Peb tuaj ncaig hauv no, qhov kev no nkos thiab plaws li. Nws, qhov av no nws zawj, ces nws nkos nkos, ces lub tsheb los mus khuam kiag. Peb los daig qhov no thiab, peb tuaj no. Nkos nkos na, txhob mus ze kawg na. Daig qhov no thiab mas. Khuam kiag hauv lub pooj na. Qhov kev no mas phem tiag tiag. Sab tiag tiag, thaum yus caij tsheb mas zoo caij kawg, tab sis thaum tsheb caij yus mas sab kawg li. No mas yog tsis, yog kwv yog tij mas tsis mus li. Caij nto ntuj nag thiab kev phem phem li. Tsheb daig no, tseem yuav dawj seb yuav ua li cas thiaj laij. Sab kawg li, tsam tsheb daig ces zaum pawg lug. Rov qab leej dua ib zaug seb puas tau na. Taub rau tsheb rau na, qhov kev no nkos dhau mus tsis tau li. Kev nkos tiag tiag li, mus rau sab npab no mas kev nkos tshaj plaws li. Nkos tiag tiag, xyov ua cas lub tsheb thiaj dhau qhov no lauj. Yuav ua cas thiaj dhau qhov no na. Yam li qhov cov av no nws qawj tob tob ces lub pooj yuav daig thiab no na. Ces tseem yuav khawb qhov av hauv nruab nrab no tawm kom txhob khuam pooj thiab no na. Mus noj mus haus yog khwv mus no noj lub caij ntuj nag no ces tsis yog kwv yog tij ces tsis mus li lauj. Txhob maj maj sib yuav lub caij no na. Tias noj tshoob mus kev nyuaj tag mus no. Leej twg thiaj daus tsis rov qab zoo qub. No mas rau neb cov khau raj ko mas tau hauj lwm tshaj plaws li tsam no yog. Tsam no mas peb mas nco nej cov khau raj xwb lauj. Tau hauj lwm kawg. Khawb no kom cov av no txhob siab siab na thiaj li tsis khuam lub pooj thiab na. Av no khuam lub pooj ces mus tsis tau thiab. Tos Hmoob tuaj thau nyuj Hmoob tsis kam dhau qhov no, qhov no phem dhau yom. Tuaj seb lawv yuav mus cas. Pais puas deb? Kev nkos tiag tiag. Tsheb los seb puas dhau na, kev nkos dhau ces lam los seb zoo cas na. Kev phem tiag tiag li. Cas tsheb nrov nrov. Maiv Vaj tsaj. Seb puas dhau. Tuaj tuaj, kuv tus yim mas nyob tsis tau hauv. Dhau plaws lauj. Tsam no los nqis roos no rau hauv ces yuav mus hauv zos na. Los rau sab npab nuj no mas kho siab zim xwb na, toj roob hauv pes nyob kho siab zim li no na. Tuaj txog tom tej no mas kho siab kawg, kev phem li phem xwb. Tej roob tej hav no muaj nas muaj noog kawg li na, lawv nyob tom tej no mas lawv yog tua nas tua noog thiab rwb tom tej liaj tej teb noj xwb na. Tsis muaj nyiaj los tsis nyuaj siab na, nyob tom tej no. Muaj nyob tom tej liaj tej teb los noj ces tsis nyuaj siab.